الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуба олучу метте схьа а веана, цигахь сецира элира вай. ТӀаккха и вари хьоьжуш Ӏаш Салманул Фариси вара, пайхамар, шега вийцина волу и пайхамар гучуваларе хьоьжуш Ӏаш. Салманул Фариси, цо дин муха лехна, иза муха лелла и дин лохуш, цунна тӀаьхьахӀиттина йолу халонаш, цунах лаьцна дуьйцур ду вайна ша Салман. Салмано баха: كنت رجلا فارسيا من أهل أصبهان، من أهل قرية منها يقال لها جي. ТӀаккха ша персо вара ша баха. Асбахан олуш йолчу меттера. Асбахан иза тахана Иранехь цхьа меттиг ю иза, цхьа город ю иза. Цигахь вара ша, тӀаккха эцу юьртахь Джай олуш йолчу юрт, иштта цигара вара ша. ТӀаккха я Джай олуш долу тайпа хиллехь, эцу юкъара вара ша. وكان أبي دهقان قريته. Асан да эцу юьртан коьрта стаг вара иза. Тахана вай лелаш долу, вайна юкъахь лела маттаца аьлчи, юьртда вара иза боху санна хуьлий, эцу юьртахь долу хӀумане хьожуш, тӀаккха иштта вара иза. وكنت أحب خلق الله إليه. Сан дена уггар дукха дезаш долу хӀума и со вара-кх. Уггар цунна дукха деза хӀума со вара-кх баха, Салманул Фарисис. И цунна дукха везар бахьана долуш, ша дукха везар бахьана долуш, ша йоӀ санна чуьра ара а ца волуьйтура цо. Даим чохь вуьтура ша чуьра ара ца волуьйтуш. Ша мажусия олуш долчу дин тӀехь къахьийгира ша баха. Эцу дин тӀехь Ӏибадат деш чӀагӀвелира ша баха. Мажусия иза, цӀарна Ӏибадат дар ду иза. Огнепоклонничество ю иза. حتى كنت قطن النار الذي يوقدها. Ша иштта Ӏибадат деш, эцу тӀехь чӀагӀвелла, тӀаккха ша эцу дарже хьалакхечира хьуна баха, и цӀе ларъеш ша, цӀарна гӀуллакх деш волу тӀе хилира шех. И цӀе ю иза, дӀайойуш йоцуш йолу. ДӀайойуш ца хилла и цӀе, дӀайойуш ца хилла цара иза, даима латош, латош. وكانت لأبي ضيعة عظيمة. ТӀаккха сан ден дукха йоккха, ари яра, я ари ялахь, я беш ялахь, я цхьа хӀума дӀаюьйш, хӀума хьалайолу меттиг ялахь, дойӀа аьлча, цу юкъа дуккха а хӀума догӀу. ТӀаккха я хӀокхо хӀума дӀаюьйш хьалайоккхуш йоккха поле хиллехь а, я цуьнан ден цхьа беш хиллехь а, коьртаниг стеган рицкъ доккхуш йолу меттиг ю-кх иза, цуьнан рицкъ доккхуш, цо шена цунах пайда оьцуш йолу хӀума ю иза. Иштта беш елахь, и ари елахь, яра сан ден йоккха. ТӀаккха цхьана дийнахь цхьа гӀишло еш иштта мокъаза вара да, занят вара иза. Цо элира соьга: «ХӀай сан кӀант, ша баккъалла иштта цхьа гӀишло еш мокъаза ву хьуна. Иштта эцу беш йолчу дӀа а гӀой, цига хьажалахь», — аьлла. Цига хьожуш, цига Ӏуналла делахь аьлла. Иштта шега цхьацца хӀума де аьлла, омра дира цо. ХӀара а де, важа а де, эцу гӀуллакхе хьожур ву хьо аьлла. Со аравелира, цо аьлла долу гӀуллакх кхочушдан. ТӀаккха цу чуьра араволийча воцуш волу Салман дуьххьара воьдуш ву эцу метте. Салманул Фариси. Ша килсан тӀехвелира бах, килс, то есть, хӀун олу цунах? Церковь. Эцу церкован тӀехвелира ша, эцу килсан тӀехвелира ша. Шена аьзнаш хезира цу чохь. Уьш шайн цхьа ламазаш деш бара уьш. Шайн цхьа доӀанаш, я шайн цхьа эцу христианаш еш йолу, шайн цхьа вид поклонения еш бара уьш. Суна ца хаьара наха, эцу наха лелош дерг хӀун ду цара, хӀунда аьлча со цкъа а чуьра аравалийтина а вацара, сан дас даим чохь вуьтуш, иштта хилла. Царна тӀехволчу хенахь и церан аьзнаш хезчи, эцу килс чу а вахана ша хьаьжира уьш хӀун деш бу техьа аьлла. Цара деш долу хьал гичи, церан Ӏибадат, церан лолалла хазделира шена бах. Церан балханга и болх тӀеэца реза хилира ша. Ас элира: «ВаллахӀи, хӀара дин гӀолехь ма ду, оха лелош долчу динал аьлла. Ша уьш Ӏад ма ца битира боху малх чу буззалц. Оцу оццул дукха хан елира ша цигахь Ӏаш. Церах къаьстина хьа ца веара ша, малх чу буззалц иштта цунах самукъадаьлла Ӏийра иза. И шена гина долчу суьртах. Сан дас соьга хьажа аьлла йолу беш я и ари, иза а йицъеллера шена боху. Цига ваха а ца вахара ша. ТӀаккха хӀунда шеко йоцуш, хӀинца Салманул Фариси, цӀарна Ӏибадат деш волу Салманул Фариси, тӀаккха мелла а цхьа Алла, цхьа Далла Ӏибадат деш санна и кеп гичи, гуттар а цунна даго тӀеэцна иза. Дар цӀарна Ӏибадат дар, иза кхин а доьхна хӀума ду иза, кхин а Ӏовдал хилла хӀума ду иза. А хӀокхара деш долу Ӏибадатах хазахетта цунна иза. ХӀунда аьлча кхеран Ӏибадаташ дуьстичи, хӀара цӀарна Ӏибадат деш ву, и дӀадайча кхо хьаллетуш, а вуьш Алла цхьа Делан цӀераш йохуш, цхьа хӀумаш доьхуш, иштта лелаш бу. То есть, да, и христианство иза тилар ду иза. Шеко яц цу тӀехь. Ну, хӀара кхин а доккха тилар ду. Делахь эцу тилар чуьра, ша Ӏаш волчу тилар чуьра, жимма дона гӀолехь долу тилар гина кхокху Салманул Фарисин. И дин гӀолехь ду аьлла, цу тӀе, и марзделла Салманул Фарисин. Цо аьлла цаьрга: «أين أصل هذا الدين؟» ХӀокху дин бух мичахь бу аьлла. Салманул Фарисис хаьттина долу хаттарна ойла е ахь. Цо ца боху, хӀара шена Ӏамаде сразу и ца боху, цо хӀара дин мичара хьадаьлла, бух мичахь бу кхунна. Иза чӀогӀа коьрта хаттар ду. ХӀора бусулба стаге тахана вай цхьа Ӏамал-Ӏибадат дечу хенахь, мичахь бу бух ала дезаш ду вай. ХӀунда аьлча бух боцу хӀуманаш элиррий, бахаррий тӀехь доьхна дац вай бусулба дин. И аьлларг мел чӀогӀа дика стаг валахь а, цо аьллачунах дин хуьлуш дац. Дин иза АллахӀ Дала доссийнарг ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга схьакхачийнарг ду. И ду и дин. Цундела хӀора хӀума вай хоттуш ду. Бух буй хӀокхунна? АллахӀ Дала аьллий вай Къуръан чохь? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийний хӀара? Цуьнан сахьабаш лелийний хӀара? Ца дина. Ца динехь а тӀаккха хьуна мичара даьлла хӀара деш долу Ӏамал-Ӏибадат? Ахь муха доккху бусулба динехь а доцуш долу хӀума юкъа? Кхачам бац вайна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лелийнарг лелийча? Цара цул а дика хууш ду вай. Я цо мел де аьлларг дина, и дина а девлла, и Ӏамал-Ӏибадат кхочушйина а девлла, хӀинца кхин а совдовла лууш ду вай? Дац, валлахӀи. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, де аьлларг тахана кхочушдеш, я кхочушдалуш мила ву тахана? Шега даллуг дан деза стаг элчан суннатах. Элчан, Ӏалайхиссалату, суннатан тӀаьхьа возий иза. Цо аьлларг, цо диннарг и дан хьожий иза. Керла хӀуманаш юкъе даха хан цунна тоьар а яц. Баккъалла а, уггар дика Ӏибадат элчан суннатехь долуш долу Ӏибадат ду-кх. Цунна тӀаьхьавазарехь дерг ду-кх иза. Цунна тӀаьхьавазарца гӀур ву-кх стаг ялсамане. أين أصل هذا الدين؟ Мичахь ду хӀокху дин бух, мичахь бу боху цара? Мича ваха веза ша? Хьаьнга хатта еза ша? Цара элира, иза Шам-махкахь бу хьуна, иза хӀокху дин бух аьлла. Цул тӀаьхьа боху Салмано, ша схьавеара, сан дас суна тӀаьхьа уже нах бахкийтинера ша лохуш. ТӀаккха хӀунда аьлча, хӀара Шам шен болх беш вара кхеран да, Салмани да. Оццул чӀогӀа дукха везаш волу шен кӀант, цунна сагатдеш. Ша хьавеанчу хенахь элира цо: «ХӀай сан кӀант, хьо мичахь вара?» — аьлла. Ас хьоьга иштта, иштта хӀума де аьлла, цхьа гӀуллакх тӀедиллина вахийтина вацара хьо? Ас элира: «ХӀай сан да, иштта со воьдуш эцу ахь аьллаче воьдуш, тӀехволуш, эцу килса чохь Ӏибадат деш цхьа нах гира суна. Цара деш долу хӀума чӀогӀа хазахийтира суна. Валлахь, иштта царна гергахь ма Ӏийра со малх чу буззалц». И аьлча церан дас элира: «ليس في ذلك الدين خير». Эцу динехь цхьа а дика дац хьуна. «دينك ودين آبائك خير منه». Хьан дин, хьан дай дин иза ду хьуна гӀоле дерг. Хьайн дайша лелийнарг леладехьа. Ас элира: «كلا والله، إنه لخير من ديننا». Ас элира: «Валлахьи, иштта ма дац иза», — аьлла. Иза вай динал гӀоле ма ду иза, боху Салмано. ХӀунда аьлча Салманул Фариси хьекъал долуш ву иза, хӀума дуста хууш ву иза. Ира эс долуш хилла иза. قال فخافني. Да кхийрира суна, суна цхьаъ хиларна сох кхийрира иза. فجعل في رجلي قيدا ثم حبسني في بيته. Сан кога тӀе иштта, дӀа а бихкина сан ког, чохь витира со, хӀусамехь витира цо со. Цул тӀаьхьа баха Салмано. Ша эцу насара, эцу христианаша, килс чохь хӀокхунна бевзина болуш болу, цаьрга иштта адам дахийтира ша, ша элира цаьрга: «Нагахь санна Шем-махкара къепал хьаягӀахь, йохк-эцар лелоша цу эрмалошах, цу христианашах. Шена хаьа, соьга хаийталаш». ТӀаккха эцу Шам-махкара, баккъалла а хӀокху Асбахане, хӀокху Иране, цхьа къепал еара, йохк-эцар лелош болу эцу насарошах. Цара элира: «Иштта, иштта къепал еана хьуна, хьабаьхкина хьуна цигара нах йохк-эцар лелош», аьлла. Ша элира цаьрга: «Уьш шайн йохк-эцар, ша дерриг шайн гӀуллакхаш кхочушдина бевлча, юха уьш шайн махка юхабоьрзуш болу хенахь шега хаийтахьара аша», аьлла. ТӀаккха и къепал шен йохк-оьцург, юхкуш ерг, оьцуш ерг эца, уьш эца а бевлла и караван, уьш юха Шам-махка шайн цӀа берза гӀерташ болчу хенахь, кхунга хаийтира, уьш иштта дӀабаха дагахь бу хьуна аьлла. ТӀаккха сайн когара и тоьхна йолу баргӀал санна иза, и схьа а яьккхина, и баргал аьлчи, эчиг хьа а яьккхина, когара, хӀунда дас и тоьхна хилла кхунна ара ца валийта. Ну, кхо хьахетарехь, кхунга схьаяккхалуш иштта хилла иза. ТӀаккха и схьа а яьккхина, аравелира ша баха. Аравелира ша цаьрца цхьаьна Шам-махка дӀакхаччалц. Шам-махка дӀа ма кхаьччинехь, ас элира: «من أفضل أهل هذا الدين؟» ХӀокху динахь уггар гӀоле, хӀокху дин лелош нахана юкъахь уггар гӀоле верг мила ву аьлла. Ва Салман Фариси мила-милла а вац цунна оьшуш верг. ХӀара дин баккъалла лелош волу стаг мила ву? Цара элира: «الأسقف في الكنيسة». Иштта, иштта цхьа, эц килс чохь цхьа Ӏелим стаг ву, Ӏелим стаг ву, то есть ускъуф, иза, эц, христианаши Ӏелим стаг лоруш ву иза. Оьрсийн маттахь епископ хуьлу иза. Иза иштта ву хьуна, эц церан Ӏелим стаг ву хьуна, и волчу дӀагӀо, элира цара. Цара иштта, иштта и ву аьлла дӀа а гайтина, цара аьллачу тӀе дӀа тӀевахара ша баха. И Ӏелим стаг волчу эц килс чу. Эц христиан со церан динехь. Ас элира цуьнга: «إني قد رغبت في هذا الدين». Баккъалла хӀара дин дезаш, хӀо дине валош ву со. Суна лаьара хьоьца хила хьуна гӀуллакх деш хӀо килс чохь Ӏа. Хьоьгара дин Ӏамадеш хьоьца, тӀаккха лолал деш Ӏа лаьара суна. То есть поклоняться деш. Цо элира: «Дика ду, схьачувала», аьлла, со цуьнца эц килс чу вахара. ТӀаккха Салмана боху: «فكان رجل سوء». ЧӀогӀа вон стаг вара иза. То есть церан Ӏелим стаг ву бохуш вара иза, чӀогӀа вон стаг вара иза. Нахе сагӀа ло, и сагӀа даларе адам тӀекхойкхура цо. И сагӀа вовшах ма-кхеттехь, дӀадуьллура цо иза. Миска нахана цхьа хӀума дӀа а ца лора цо. Иштта йоккха ворхӀ пхьегӀа, къилал олуш Ӏарбо маттахь, масалан, дика йоккха пхьегӀа ю иза, шена чу дукха хӀума тарлуш. Оццул и ворхӀ пхьегӀан чу гулдаллал деши дети вовшах кхийтира цунна. Салмано боху: «وأبغضته بغضا شديدا لما رأيته يصنع». ЧӀогӀа ца вийзира суна и стаг, цо и хӀума лелош гиначул тӀаьхьа. Кхо гойту вайна Салмани харцонга ца безам хилар цу хенахь. Баккъалла бакъо лоьхуш араваьлла ву и Салман. Хьан гина хӀума цхьа хазлой хьаэца лелаш вац иза. Баккъалла и нийсо еза а езаш, и леха а лоьхуш, харцо бакъонах къасто а хууш, хьавогӀуш ву Салман. Шена тӀекхаьчча долуш долу, шена гергахь уггар нийса дерг и схьа а оьцуш, шена гуш долчу хӀумангахь. Иштта вон стаг вара иза баха, нахе даьхни гулдеш, мискачу нахана гӀо до а бохуш, шена дӀадуьллура цо иза баха. СубхьаналлахӀ, иза эц чӀогӀа ду церан иза. хӀокху эца христианаши. Церан хьалха бевлла бу и Ӏелим нах эр ду-кх вай, церан молланаш. Церан чӀогӀа ду и, церан священникаш, и церан массеран. И ахча гулдой, гулдой я, шайна дӀахьажош, даима иштта. Цунах шайна бахам бина лелаш. Цу хенахь хилла уьш иштта. Цул тӀаьхьа и велира бах, и накъост велира, тӀаккха и христианаш вовшах кхийтира, вовшах кхетта, хӀинца веллар дӀаволла. Ша элира цаьрга: «Иза баккъала вон стаг вара шуна», — аьлла. Шуьга сагӀа ло олуш, и сагӀа даларе шу тӀе а кхойкхуш, аш шайна сагӀа ма-деллехь хьаоьций дӀадуьллура цо иза, миска нахана цхьа хӀума ла а ца лора цо, аьлла. Цара элира: «Хьуна хӀун хаьа иштта дарий, дацарий?» — аьлла. Ас элира цаьрга: «Хьадуьйла, ша цуьнан хазнан тӀе нисдо шу. Цуьнан сокровища, цуьнан дӀайиллина йолчу, цуьнан тӀе нисдо ша шу, шуна гойту шуна ша», — аьлла. Цара элира: «Гайтахьа шайна», — аьлла. Салмано гайтира царна, цо и деши, и дети дӀадуьллуш хилла йолу меттиг. Цара и ворхӀе юьззина йолуш йолу дешех, детех юьззина и яккхий пхьегӀанаш схьаехара цара. Цул тӀаьхьа и хӀума шайна гичи, и дӀа а ца воьллира цара. Мелхо хьала а тоьхна, распять вина, цул тӀаьхьа тӀе тӀулгаш диттира цара цунна. Цул тӀаьхьа цунна метта цхьа кхин стаг хӀоттийра цара. ХӀара велла, цунна метта цхьа кхиниг хӀоттийра цара. Салмано баха: «فما رأيت رجلا لا يصلي الخمس أرى أنه أفضل منه، أفضل منه». Пхи ламаз деш боцучарах уггар гӀоле стаг ма вара иза баха. То есть бусулба нах боцуш болчара, кхечарна юккъахь вай вуьстичи баха цо. Иза уггар гӀолехь ма вара шена гинчарна юккъахь баха, и стаг, и керла валийнарг. «أزهد في الدنيا ولا أرغب في الآخرة». И саннарг шена гина ма вацара. Дуьне дӀатесна я, эхарте сатуьйсуш я, «ولا أدأب ليلا ونهارا منه». Дийнахь, буса даима Ӏибадат деш, лолалла деш вара иза баха. Салмана боху: «فأحببته حبا لم أحبه من قبل». ТӀаккха чӀогӀа дукха везира суна и. ЧӀогӀа дукха везавелира суна, и санна дукха деза адам суна дан а дацара кхул хьалха баха цо. Цуьнца цхьана замангахь Ӏийра ша. КӀан Салманан хӀунда веза и дукха? Ӏамал, Ӏибадат, важа, шен лолалла деш, тӀаккха дуьненан хӀуманах дӀахьаьвзина. Иштта и хилар бахьана долуш, и качестваш цуьнгахь йолун дела дукха везавелла и Салманан. Цуьнца цхьана заманахь хан яьккхира ас, цул тӀаьхьа валар тӀекхечира цуьнга. Ас элира цуьнга: «ХӀай хьенех, баккъалла а хьоьца вара со, хьоьца хан яьккхина ас, хьо чӀогӀа дукха а везара суна. Хьо санна дукха веза адам суна дан а дацара. ХӀинца хьуна ма-гарра, хьоьга кхаьчна долу хьал, АллахӀ Делан балхах ду хӀара, тӀаккха хьаьнга весет до ахь суна? Мича гӀо аьлла весет до ахь соьга?» Цо элира: «ХӀай сан кӀант», иштта хьоста шай сан жима кӀант боху санна. «О мой сынок», аьлла, иштта хуьлий? «والله ما أعلم أحدا اليوم على ما كنت عليه». ВаллахӀи, тахана со санна хӀара дин лелош, тӀаккха со волчу хӀуманна тӀехь цхьа а ма ца хаьа суна, ша долу адам а делла дӀадевлла, дукхах болчара хийцина, дукхах дерг шайна де аьлла, лело аьлларг нах Ӏаддитина, делахь Мавсилехьа, Масул евзаш ю-кх вайн, тахана юьйцуш хеза хир ю-кх вайн Масул. Цигахь иштта цхьа стаг ву хьуна Иракехь. Цхьа хьенех ву хьуна, иза со санна хӀара дин лелош ву хьуна, и волчу дӀагӀо аьлла. Салмано баха, и вала ма веллехь, хӀара стаг вала ма веллехьа, и велира, тӀаккха и вала а велла, и дӀавоьллинчул тӀаьхьа и Мавсиле дӀавахара со баха. Ойла е, Иранера араваьлла, Шам-махка веана иза. Цигара юха Ираке вахана иза, субханаллахӀ. Салманул Фариси дин лохуш, иза дин, иштта иза динах хьога хилла иза, и дин дезаш хилла иза, и бакъо лоьхуш хилла цо, шена карийна йолу бакъо, цу заманахь шена карийнарг хьан тӀеоьцуш хилла. Баккъалла а, бакъо лохуш волу стаг, даггах бакъо лохуш волу стаг АллахӀ Ӏазза ва Джалла тесина вуьтур ма вац. Иза бакъонна тӀекхачор ма ву иза АллахӀ Дала. Цундела баккъал бакъо лохуш волу стаг вуй, цу нийсонна тӀекхочуш ву. Амма шен даг чохь и бакъо езар доцуш, и бакъонна нах, царах вашар доцуш болу нах, цара бакъо лехарх уьш тӀекхочур бац. ХӀунда аьлча нисса лохуш яц цара и бакъо, цӀеначу даггара лохуш яц цара и бакъо. ЦӀеначу даггара и бакъо лохуш волург, АллахӀ Дала и тӀекхачор ву цу бакъонна. Цул тӀаьхьа боху Салмано: Мавсили дӀа а вахана, иштта Масули дӀавахара со, цул тӀаьхьа и стаг вий, шега вийцина волчо, и шега вийцина волу стагана тӀекхечира ша. Ша элира цуьнга: хьенех, иштта Шам-махкахь хилла волчу эцу дика стага, хьоьца Ӏе аьлла весет дина соьга, хьо волчу вола аьлла весет динера цо. Иштта, иштта цунна долу хьал дӀадийцира цо ма-дарра. Цо элира: «Акъим Ӏинди, дика ду со волчохь Ӏе, соьца Ӏе», аьлла. И волчохь Ӏийра ша боху. «Фаважадтуху хайра ражулин Ӏала амри сахьиби». Иза чӀогӀа дика стаг вара боху. Важа шен цунна накъост санна. Шена чӀогӀа дукха везира и баьхнарг вара и Салмано. Иштта и санна дика вара хӀара а боху. Иштта цо санна дин лелош вара хӀара а. Ша хӀокхунна гергахь дукха ца Ӏийра, иза а велира боху дукха ца Ӏаш, валар кхечира цуьнга. Ас элира цуьнга: «ХӀай хьенех, баккъалла а, хьаьнга мича ву аьлла весет дийр дара ахь шега? Мила волчу тӀе гӀо аьлла весет дийр дара ахь шега? Хьуна гуш ду-кх тахана хьоьга АллахӀ Делера хьайна кхаьчнарг. Алахь соьга, мича ван веза со», аьлла. Цо элира: «Ай бунай, хӀай сан жима кӀант, валлахӀи ма аӀламу ражулан Ӏала мисли ма кунна Ӏалайхи илла ражулан би Насибин». ВаллахӀи, хӀай кӀант, суна ма ца хаьа цхьа а со санна хӀара дин лелош хилла волу стаг, хӀокху дин тӀехь волуш волу стаг, Насибин олуш йолчу меттехь, цигахь цхьа стаг бай. Иза хьенех, минех ву аьлла шен цӀарца охьавийцира цо, иза ву аьлла. Ткъа Насибин иза и Арабский полуостров тӀехь цигахь йолу цхьа махкаш, цхьа мохк хилла иза. Иштта и волчу дӀа а вой, цигахь цуьнца Ӏе хьо аьлла. ТӀаккха хӀара а велира, хӀара Масулехь волу хӀара, церан и хьалхара стаг, церан и христианаш, и священник валахь иза велира. Цул тӀаьхьа и Насибин цо йийцина йолчу метте и вала а велира, дӀавоьллинчул тӀаьхьа цига дӀавахара со боху. Эцу стаге иштта дӀадийцира ша, ша дерриг шен хьал, и волчу вахара ша, цигахь кхалхира иза, цо хьо волчу хьан вола элира шега аьлла. ДӀадийцича вукхо: «Дика ду, со волчохь саца», элира цо. И волчохь Ӏийра со боху. Иза иштта дика балха тӀехь вара иза, то есть дин лелош иштта вара иза. «Факъамту маӀа хайри ражулин», дика стагца хан яьккхира ша боху, иза а дика адам дара. «Валлахи ма лабиса ан назала бихил маут». Дукха хан ца йолуш валар деара цуьнга. «Фаламма хьудира», ткъа и валар цунна кхаьчча ша элира: «ХӀай хьенех, баккъала мича гӀо аьлла весет дийр дара ахь шега?» Хьаьнца Ӏе аьлла весет дийр дара ахь шега? Цо элира: «ХӀай сан кӀант, валлахи ма наӀламу ахьадан бакъия Ӏала амрина, амурука ан таътияху илла ражулан би Ӏаммурийя, фа иннаху Ӏала мисли ма нахьну Ӏалайхи». Баккъалла а, цхьа а адам ма ца хаьа шена, хьоьга хӀокху гӀохьа аьлла, ваха, хьо дӀахьажо. Делахь Ӏаммурийя олуш цхьа меттиг ю хьуна, цигахь оха лелош долу хӀара дин лелош стаг ву хьуна аьлла. Ӏаммурийя иза Медина, то есть, Турцехь цхьа меттиг ю иза боху. Цига гӀохьа аьлла. «Фа ин ахьбабта фаътихи», хьайна лаахь цига гӀо аьлла. Иза «фа иннаху Ӏала амрина», иштта вай балха тӀехь ву хьуна иза и стаг цигахь волуш волу аьлла. То есть хьагуш долчу суьртехь хӀора цхьа кӀеззиг нах хилла иза, эцу лело шайн тарлуш долчул а и христианство лелош. КхидӀа и христианство лелорехь, и чекхбовларехь, чӀогӀа кӀезиг нах хилчух тера ду, кхош цхьа пӀелгаш тӀехь багара балламе нах боцуш. Цул тӀаьхьа боху Салмано: иза кхелхира, и накъост велира, и цул тӀаьхьа и Ӏаммурийя олучу Турцехь йолу и меттига, цига дӀавахара ша. Цуьнга иштта дӀадийцира ша, ша долу хьал. Иранера Шам-махка хьавеана иза, цул тӀаьхьа Ираке вахана иза, цул тӀаьхьа Турци йолу и Ӏаммурийя олуш йолу метте вахана иза. Цигахь шен дийцар дӀадийцира, цо а иштта хӀокху ша волчохь Ӏе элира, и волчохь Ӏийра ша боху, иза иштта шен накъосташ санна иштта дин лелош вара иза. Салмано боху: «Фактасабту хьатта кана ли бакъаратун ва гӀунайма». Ша цигахь хан йоккхуш, ша цхьацца ризкъ лелош, тӀаккха цхьацца шена ризкъ доккхуш, шена даьхни вовшахкхийтира боху. Бежанаш дара шен вовшахкхетта, уже жа а, яхь, жимо жа а, вовшахкхийтира шен. Цул тӀаьхьа хӀокху стаг, хӀара стаг велира, дукха хан ца Ӏаш валар доьссира цуьнга. И валар чохь волуш ша элира цуьнга: «ХӀай хьенех, хьуна гуш ду тахана хьайн кхаьчна долу хьал, мича гӀо аьлла весет дийр дара ахь?» Цо элира: «والله ما أعلمه أصبح على ما كنا عليه أحد من الناس آمرك أن تأتيه». ВаллахӀи, хьоьга тахана хӀокху гӀо, хӀокху гӀо аьлла, оха лелош долу, хӀара хӀума лелош стаг кхин суна хаа ма ца хаьа аьлла. Вай тӀехь долчу хӀуманна тӀехь волуш кхин цхьа а суна хаа ма ца хаьа, хьоьга цига гӀо аьлла омар дан. «ولكنه قد أظلك زمان نبي وهو مبعوث بدين إبراهيم يخرج بأرض العرب». Делахь а зама герга ю хьуна, бах цо. Цхьа пайхамар ву хьуна вогӀур волуш, ИбрахӀим дин дахьаш. То есть единобожие яхьаш. Ӏарбошах хир волуш хьуна иза, Ӏарбой латтана тӀехь хьагучувер волуш хьуна иза. «مهاجرا إلى أرض بين حرتين». ТӀаккха иза хӀижрат дина, переселиться дийр долуш ву хьуна иза, бах, латтана тӀе, «بين حرتين» аьлча. ТӀаккха хьарра иза Ӏаьржа иштта тӀулгаш долуш меттиг ю иза. Цига хьагучу суьртахь иштта лаьмнаш доцуш тера ду иза. Эцу метта юкъа вогӀур ву хьуна иза. «بينهما نخل». Эцу ломаш юккъахь, иштта и тӀулгах долу эцу ломаш юккъахь дитташ ду хьуна цигахь. То есть пальманаш ду хьуна цигахь. «به علامات لا تخفى». Эцу стагехь, эцу пайхамарехь, цуьнгахь цхьацца Ӏаламаташ хир ю хьуна, иза къайлаха йоцуш, иза хьуна евзар ю хьуна и Ӏаламаташ ма-гиннехь. «يأكل الهدية». СовгӀат делча ахь совгӀатана хӀума елча юур ю хьуна цо, «ولا يأكل الصدقة», ахь сагӀана хӀума елча юур яц хьуна цо. «بين كتفيه خاتم النبوة». Цуьнан шина белша юккъахь элчан мухӀар ду хьуна. То есть печать пророчества ю хьуна цуьнан или пророка ю хьуна иза. «فإن استطعت أن تلحق بتلك البلاد فافعل». Хьайн нагахь санна эцу махкашка дӀаваха ницкъ кхачахь, цига дӀагӀолахь аьлла. ТӀаккха бах Салмано, хӀара а велира, и веллачул тӀаьхьа цхьа жима хан яьккхира ша Ӏаммурия йолчу меттехьа. Цул тӀаьхьа Калб олуш долчу тайпанах, Ӏарбой тайпа ду иза, йохк-эцар лелош цхьа тоба еара. И тоба суна иштта тӀехйолучу хенахь ас элира цаьрга: «Со иштта Ӏарбой латтана тӀе шайца дӀавуьгур вара аша», аьлла. «Ша шуна хӀара сайн бежнаш, хӀара сайн жа дӀалур дара шуна», аьлла. Цара элира: «Дика ду», аьлла. Ша царна дӀаделира, сан бежний дӀаделира ас царна, сайн жа дӀаделира ас царна, цара со дӀавуьгург. ТӀаккха Вадил Къура олуш йолчу метте ма кхаьччахь, иза Мадинатний, Шамний иштта юккъахь йолуш меттиг ю иза. ТӀаккха эцу метте ша кхаьччу хенахьа, цара чӀогӀа доккха зулам дира шена. Цара цхьана жуьгтичунна дӀавоьхкира ша лай ву аьлла. СубхьаналлахӀ, маьрша стаг хьаэцна лай ву аьлла дӀавоьхкина иза. Ойла йой, лай я цу хенахь мел чӀогӀа хало ю иза лай бохуш дерг. Болх бан беза цунна, даим ваца веза иза, маьрша Ӏаш волу стаг лай ву аьлла дӀавоьхкина цара цхьана жуьгтичунна. И жуьгти эцу метте Ӏаш хилла иза. ТӀаккха со и жуьгти волчохь цо ийцира ша. ТӀаккха шена пальманаш гира эцу меттехь а баха. То есть ша хӀара сецволу меттигахь, и Вадил Къура олучу меттехь. Ша сатесира хӀара мохк хилахьара иза аьлла, сан накъосто соьга бийцина болуш болу аьлла. Делахь шена дага а ца деара боху, иштта хӀара мохк хир бу-кх иза аьлла, иштта сатуьйсуш вара ша. Цул тӀаьхьа хӀокху жуьгтичунна шича веара девешин кӀант, Мединатера, Бану Къурайза тайпанах. Цо ийцира ша баха. СубхьаналлахӀ, АллахӀ Дала мел чӀогӀа нисдина и бахьанаш. Цо ийцира ша хӀара Мединате дӀавуьгуш ву эца а эцна. Вукху шен шичера хьаэцна, мах белла хӀара лай ву аьлла. ХӀара лай вина лелош ма хилий цара. Цо схьаийцира ша, «فوالله ما هو إلا أن رأيتها فعرفتها بصفة صاحبي». Мединат шена гушшехьа, валлахӀи, йовза ма евзира шена иза баха. И Ӏаммурияхь хилла волу стага шена йийцина йолу Мединат. Цо хьайийцина йолу цуьнан сифатца, цо дийцина долу куцца хьагушшехь евзира шена иза баха. Иза ю-кх иза аьлла. ТӀаккха ша цигахь Ӏийра баха, эцу Мединатехь хан яьккхира ша. АллахӀ Дала, уже элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала уже пайхамар ваийтира, элча а вина. Пайхамар цу хенахь Маккахь вара. Суна ца хезар боху пайхамарх лаьцна дуьйцуш хӀума а хезна дацара, хӀунда аьлча со сайн И лай хилар, и хӀума, и цуьнца мокъаза вара ша, ша и рабство царний занят вара ша бах. ТӀаккха наха дуьйцучуьнга дӀавахий, хьарий, цхьа ладегӀий, хабарш хьакхоччехь вацара ша, даима шен эца рабствонгахь болх беш, иштта занят мокъаза вара ша бах. Цул тӀаьхьа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, то есть, Салмане тӀе ца кхаьчча и хабар. Элча, Ӏалайхиссалам, вуьйцуш, Мединатехь вийцар хила ма хилли, делахь тӀаьхьара хенахь къаьстина чӀогӀа а долуш. Ну, делахь Салмане дӀакхаьчча ца хилла и хабарш. Элчанах лаьцна и вуьйцуш хезна ца хилла цунна. ХӀунда аьлча хӀара шен рабствехь ву, даим балхахь ву, нахаца дӀа а уьйш, цхьа наха дуьйцучунна ваха вуьйш, и хӀуманаш, дукха гена ву эцу хӀуманна Салман. Цул тӀаьхьа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀижрат дира цо бах. Мединате хӀижрат дира цо. Ша хӀокху пальман, цунна коьртахь лакха хьала а ваьлла, шен цхьацца гӀуллакх деш Ӏаш вара ша бах. Аса эла, то есть хозяин, иза хиъна Ӏаш вара бах боху. Цуьнан девешин кӀант хьа а веана, цо элира: «ХӀай хьенех», аьлла. «Къаталаллаху бани Къайла». Ӏарбоша олуш хилла цара. Бану Къайла, Хазраджи, Ауси царах. Жуьгтиш. Аллах хӀаллакбойла и Бану Къайла. «Иннахум, валлахи, иннахум ал-ана ла мужтамиӀуна би Къуба Ӏала раджулин къадима Ӏалайхим мин Макката ал-явм язӀумуна аннаху набий». Уьш тахана вовшах а кхетта гулбелла и Ӏарбой. Гулбелла и цхьана стагана гондахь гулбелла Ӏаш бу уьш, Маккара хьавеана волуш волу. Ша пайхамар ву бохуш, кхайкхам беш ву иза аьлла. Салмано бах, и хезачу хенахь шена пайхамар ву бохуш цхьа стаг Маккара хьавеана аьлча, хӀокхунга дийца ма дийцира Ӏамморехь иштта, хӀижрат дийр ду цо, хӀокху метте хьавогӀур ву иза, переселиться дийр ду цо бохуш, хӀокхунна дийцина ма дай и хьал. И аз шена хеза, и хӀума шена хезчи, и доллу дегӀ хош йира шена боху, гӀу аьлла вегийра ша. Шена моьттара бах ша, иза титта тӀера вахьа вужур ву, оццул чӀогӀа хош шена вегийра ша бах. Субханаллах. Ойла, оццул лехна долуш долу Салмано хӀара динна, и хезча муха ойла хир ю цунна? Мел шен дех ваьлла, шен махках ваьлла, хӀара дин лохуш араваьлла лелаш ма вай, субханаллах. Цхьанахь воьдуш, Шаме вогӀуш, тӀаккха Ираке воьдуш, тӀаккха Турце хьавогӀуш, юха хьаэца цхьаммо лай ву олий дӀавухкуш, юха лай санна вовшах вухкуш, болх беш, де а, буьйса а доцуш, къахьоьгуш Ӏаш ву, и дине са а тесна Ӏаш ву иза. Ойла, оццул хенахь Ӏаш волу хабар хеча-кх цунна. Иштта цхьа стаг ву боху, пайхамар ву боху, иштта хьавеана Маккара аьлла. Субханаллах. ТӀаккха бах Салмано, хорш йира шен дегӀа боху, оццул чӀогӀа иштта вега а веш, ша дитта тӀера вахьа вужур ву моьттуш. Дитта эца нахлат тӀера вахьа а весна, эца пальман тӀера вахьа а весна, ша элира хӀокху, эцунна хьан тӀевеана волу, и хабар дахьаш волу, веана волу жуьгтичун вешин кӀанте элира ша. Цуьнан ден вешин кӀанте, то есть. «Маза такъул? Маза такъул?» ХӀун элира ахь? ХӀун элира ахь? Бохуш, юх-юха хӀитта волавелла ша бах. То есть, дукха чӀогӀа цецваьлла. ХӀун элира ахь? Ала, хӀун элира ахь? Бохуш. ТӀаккха боху Салмано, и шен элано, шен хозяино, ластийна чӀогӀа тӀара туьйхира шена бах. Элира цо: «Ма лака ва ли хаза?» Хьан хӀун бала бу, цо хӀун аьллехь аьлла, иштта, цо дуьйцучунна хьайн хӀун бала бу аьлла. Иштта и аьлла, вали хьайн болх бе аьлла, элира шега. Салмано элира: «ХӀан, хӀумма а дац, хӀумма а дац», аьлла. Цо аьлларг хӀун ду хууш, тӀекхиа лууш вара ша аьлла, иза аьлла, дӀавахара ша бах балха шен гӀуллакх дан. «Ва къад кана Ӏинди шайъун къад жамаӀтуху», иштта цхьацца гулйина хӀума яра шен бах. То есть яа хӀума дац, финик я кхиэг шен гулйина яра шен. Цул тӀаьхьа суьйранна и ша гулйинарг хьаэцна, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуба волчу меттехь вара. Цига дӀа а вахана, элча волчу чу а вахана, ша элира цуьнга: «Иннаху къад балагӀани аннака раджулун салихь». Суна хезна хьо баккъал дика стаг ву олуш. Хьоьца хьан накъостий бу бах, уьш ша мелла а хӀуманга хьашт болуш иштта бу аьлла а хезна суна. ХӀара ю шегахь хьуна ял, иштта сагӀина ю хьуна аьлла, иштта сагӀина аьлла, иза а олуш, хӀара сагӀина ю хьуна аьлла дӀаелира ша. «Фараайтукум ахьакъкъа бихи мин гӀайрикум». Шуна ял тӀехь хьакъ хета суна хӀара сагӀина хӀума кхечунна лучул а аьлла. Иза аьлла элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха вахьиллира ша иза бах. Пайхамар элира, Ӏалайхиссалам, шен асхьабашка яа аьлла. Ткъа ша хӀумма а хьа ца ийцира цо бах. Салмана боху ша элира: «ХӀара цхьаъ ду хьуна», аьлла. ХӀокхунга ала ма элира, СагӀан хӀума елча юуш хир вац хьуна иза, совгӀатан хӀума елча юуш хир ву хьуна иза, цуьнан белшаш юккъехь тӀаккха и печать хир ю хьуна аьлла. Цул тӀаьхьа дӀавахара ша боху. Цул тӀаьхьа Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединате сехьавелира. Цул тӀаьхьа юха шена цхьацца хӀума гулйина вахара ша и волче. Ас элира цуьнга: «Баккъал сагӀа ахь, сагӀана хӀума елча ца юуш го суна, хӀара совгӀат ду хьуна», аьлла. СовгӀат делира ша хьуна аьлла. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, йийра иза. Шен асхьабашка е элира цо. Салмана боху, сайга элира ас, хӀара шолгӀа сифат ду хьуна цуьнгахь аьлла. Цул тӀаьхьа Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, БакъиӀул-ГӀаркъад, иза кешнаш ду Мединатехь долуш долу. Цигахь Ӏаш волуша, цига цхьана шен асхьабашца цхьаъ дӀакхелхина, цига жаназа тӀехь волуша, тӀедогӀуш шен духар долуш Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен вахийна вара иза шен асхьабашна юккъехь. Цуьнга салам делира ша, цул тӀаьхьа иштта и шега, цунна иштта бук тӀехьа хьоьжуш Ӏара ша боху. Цунна и гур дарий техьа, шена и печать гур ярий техьа, яцар техьа аьлла, шен накъосто шега дийцина долуш долу. Элча шена, Ӏалайхиссалату вассалам, шега ша гичи, ша иштта цунна бук тӀехьа велира боху. Ткъа Элчанна хиира боху ша цхьа хӀуманга, цхьа хӀума довза лууш вуй. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен бук тӀера иштта коч хьалаайира цо боху. Шена гира иза боху, шена и печать гира цунна. Цул тӀаьхьа тӀекхийтира ша боху, цунна тӀекхетта велха а воьлхуш, обанаш йохуш. Ойла е эцу сурт. Доккха хӀума ду иза. Салманул Фариси шен долу дахарехь леххарг дара цунна иза. Цунна тӀе хӀинца тахана карийнарг. Муха воьлхур вацара иза? Муха самукъадер дацара цунна? Самукъадаьлла воьлхуш вара иза. Цул тӀаьхьа Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀадийцира ша боху шен дийцар, ша бусулба дине муха вара, ша бина болу ша долу шен дийцар дӀадийцира шен. Ткъа Элчанна чӀогӀа самукъаделира цунах боху, шен асхьабашка дийца аьлла, Элчано амар дира шега. Цул тӀаьхьа Салманул Фариси лай вара цу хенахь а, цундела Бадрехь, Ухьудехь дакъалацар ца нисделира Салманул Фариси. Элчано элира цуьнга: «Катиб я Салман», аьлла. Катиб бохург ду, то есть цхьа мах лой я хьо хьайн маьрша ваккха. Мукатаба олу цунах, масалан, ахьа хьайн хозяинца договориться дой, цунна цхьа определённый мах луш я цхьа болх билгалбаьккхина хьайн беш, юха хьо мукъавер ву аьлла. Пайхамар шен асхьабашка гӀо де элира цуьнга. Цунна. ТӀаккха ша элира шен эцу хозяине, ша цунна 300, 300 ара синтар дуьйр ду аьлла. Шена нагахь санна, ب40 أوقية. ТӀаккха 40 укъия цунна царна. Ой, дирхӀам ду-кх и, 40 дирхӀам. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «ГӀо де шайн вешина», аьлла, шен асхьабашка. Цхьаволчо, масалан, хьа а вогӀий 30 жима синтар дахьара шена. Цхьаволчо, масалан, 30, цхьаволчо 20, цхьаволчо 15. Иштта наха гулдеш вовшахкхетира шен боху оццул дукха синтарш. Ткъа пайхамар элира цуьнга: «اذهب يا سلمان، ففقر لها», гӀой, иштта ор даккха, и синтар хӀума дӀае. «فإذا فرغت فأتني», хьо ваьлча, со волчу схьавола аьлла. «أكون أنا أضعها بيدي», ас сайн куьйга дӀадуьйр ду иза. Ша и гӀуллакх дина ваьлла, шен накъосташка гӀо а деш, иштта ор даьккхина и дӀаде. Элча волчу хьавеара ша, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша иштта дӀа а луш, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен куьйга дӀа а дуьйш иза, хӀума дира шена боху. И дитташ, и синтарш. Салмана боху: «Валлахи, цхьаъ царах дала а ма ца делира», боху. Цхьа синтар царах дала а ма ца делира. ТӀаккха синтарш дийна ваьллера ша, диснарг хӀинца дӀадала дезаш дерг ахча дара, 40 укъия, 40 дирхӀам дара ша дӀадала дезаш дерг. Дитташ дийнера ша. Цул тӀаьхьа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа гӀазотехь хӀонс цара яьккхина йолуш йолу, цигахь иштта котаман хӀоъ санна хир долуш деши дара боху. Иштта деши дара иза, ша иштта хьа а кхайкхина мичахь ву аьлла, Фариси мичахь ву аьлла, то есть перс валли Салман. Цо хӀун дина аьлла. ТӀаккха ша иштта хьа тӀекхайкхира, Элчанна тӀекхайкхича, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаделира шега иза, хьа а делла, Салман дӀалора элира. Ша элира: «وأين تقع هذه يا رسول الله مما علي؟» ХӀай Делан Элча, ша дӀадала дезачунна цара муха догӀур ду аьлча санна, то есть хӀара кхочуш хир дуй те аьлча санна. خذها فإن الله سيؤدي بها عنك. Пайхамар элира, хьаэцахь аьлла, АллахӀ Дала хьуна дийр кхочушдийр ду хьуна аьлла, хьан декхар дӀадоккхур ду хьуна аьлла. Ша хьаэцна иза дуьстичи боху. Иза нийсса 40 укъия, то есть 40 дирхӀамца хир долуш оцу барамехь дӀанисделира иза боху. Ша церан хьакъ дӀаделира, ша мукъавелира ша боху. Эс лай хиларх мукъавелира ша, маьрша стаг хилира ша. Цул тӀаьхьа Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, Хандакъ гӀазотехь дакъа а лецира ша. ثم لم يفتني معه مشهد. Цхьа а цул тӀаьхьа Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо лаьцна долу дакъанаш гӀазот деш, цхьа а кхин юкъара ма ца делира шеца боху. Бухарис аьлла, Салманул Фариси, иза أنه تداوله بضعة عشر من رب إلى رب. То есть иттаннал сов хир волуш элано оьцуш вохкина Салман, цхьаммо оьцуш, вукхо оьцуш, иштта дӀасахьа вухкуш. Бухарис, Муслимс схьаделла Абу ХӀурайратера. Тхо Элчан гергахь хевшина Ӏаш долуша, сурат доьссира. Суратул Джумуа. Цу тӀехь дара: «وآخرين منهم لما يلحقوا بهم», аьлла. ТӀаккха цул хьалхара долчу аятехь хӀун боху АллахӀ Дала: «وهو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته». И АллахӀ Дела ву иза, царна юккъахь, уммиюнашна гергахь юккъахьа элча вахийтина волу. Уммиюнаш мила бу, то есть Ӏарбой бу иза, еша, язъян а ца хууш хилла болу. «يتلو عليهم آياته», цу АллахӀ Делан аяташ царна доьшуш, «ويزكيهم», уьш цӀанбеш, керстаналлах а, вон доцучу гӀиллакхашах а, «ويعلمهم الكتاب», царна Къуръан Ӏамадеш, «والحكمة», царна суннат Ӏамадеш, «وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين». Уьш хиллехь а, элча вайтале шайна хьалха, тӀаккха тиларехь уьш хиллехь а. Цул тӀаьхьа ду хӀара аят: «وآخرين منهم لما لم يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم». Кхиберш бу, то есть кхиберш бу, боху хӀума хӀора ду тафсир аьлла: «إلى قوم آخرين من العرب وغيرهم لم يأتوا بعد». То есть Ӏарбошах кхиъ бу хьуна боху, хӀорш боцурш кхиъ бу хьуна Ӏарбошаха, АллахӀ Дала цаьрга а вахийтина ву элча. Уьш хӀинца а тӀекхиъ бац. «وسيأتون», ну, схьабогӀур болуш бу уьш, тӀекхуьур бу уьш кхин. ТӀеоьцур ду цара а бусулба дин. «وهو العزيز الحكيم». ТӀаккха сийлахь а, хьикмате ву АллахӀ субхьанаху ва тагӀала. И аят дешча: «وآخرين منهم لما لم يلحقوا بهم», аьлла. Царах кхиъ бу, тӀекхиаза берш аьлчи, Абу ХӀурайрас элира: «ХӀай Делан элча, من هم يا رسول الله, муьлш бу уьш?» аьлла. Кхуза а элира, жоп ца делира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхуза ша аллалц. Тхойна юкъахь ша и хаттар дечу хенахь Салманул Фариси вара боху. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен куьг Салманул Фарисина тӀе а диллина, элира: «لو كان الإيمان عند الثريا لنال رجال أو رجل من هؤلاء». Ийман далхьара Сурайя, то есть Сурайя иза стигалахь долу седарчий ду уьш. ТӀаккха и Плеяды олуш хеза хир ду кхойна и латтан уггар герга долуш долу созвездие олу, и созвездие Тельца, масала. И церан волуш ду Сурайя. Цигахь и ийман хилчи боху, «لناله رجال أو رجل من هؤلاء». Цигара нах тӀекхиъна схьаоьцур ма дара иза. Йо, то есть, «أو رجل من هؤلاء». Я иштта элира цо боху, хӀокхарах, то есть Салманул Фариси, кхарах болуш болу персашаха, кхараха цхьамма и дин цигахь хилчи, и ийман цигахь хилчи, схьаоьцур ма дара цара иза. Цара и дин лохур хилар, цара и дин уьш тӀаьхьабозур хилар гойтуша, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза. ТӀаккха Къуртубис аьлла: «وقد وقع ما قاله الرسول عليه الصلاة والسلام عيانا». Элчано аьлларг вайна ган а гуш, кхочуш хилла хьуна иза боху. «فإنه وجد منهم، أي من أهل فارس». Баккъала а цу Фарис охӀланах хилла хьуна боху, «من اشتهر ذكره من حفاظ الآثار والعناية بها». Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хьадисаш, цуьнан асараш уьш дагахь хууш болу нах, гӀарабевлла болуш болу, цаьрца Ӏуьналла деш болу нах, Ма дукха хилла царна юккъахь уьш. Фарис охӀланах, цу персашах. ما لم يشاركهم فيه كثير من أحد غيرهم. Дукхах болчу наха цаьрга эцу хӀумангахь дакъа а ца лаьцна хьуна боху, царна и хилла долу дозалла дукхах болчарна кхаьчна а дац хьуна. Схьалаьцча вай, масалан, Абу Хьатим ар-Рази, Абу ЗурӀат ар-Рази. Уьш мичара бу, оцу баккхий имамаш, إمام أئمة الجرح والتعديل. Бухари, Муслим, царел баккхий хир болу Ӏелам нах, уьш санна я хир болу Ӏелам нах. Имам Ахьмадца тӀехь хьеста а беш хир болу Ӏелам нах. Мичара хилла уьш? Фарисера хилла-кх, Персера хилла-кх. Иштта и нах, и къонахий арабевлира эцу тайпанах, эцу нахана юккъара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, алара. ТӀаккха иштта хало хьоьгуш, иштта бала хьоьгуш, и нийсо лохуш чекхваьлла-кх Салманул Фариси. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цу нийсонна тӀе кхача а вина иза. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.